Isai bung 9. Naupa tiema um rorelna. Nisienlakhawm lungzinga umtu nu ta ding chun nguina hrim hrim um ta naw ni a. Tienlai chun Zebulun ram le Naphtali ram chu hmusit umin an umtir a, hun nuhnunga chun rimsit takin an umtir ta a. Dil panga, Jordan rala, Jentailhai Galili chu, thim hnuoia mipui fehai chun var nasa tak an hmu ta a. Thina hlim rama umhai chunga ngei chun an chunga var a hung var ta a. Hnam chu i sukpung ta a, an hlimna khawm i sukpung ta a. Bu sik laia hlim angin i hmaah an hlim ta a. Miin ral lak sum an sema an hlim ang elin, a rik phurna ringkawl le a lingkova zawnfung i sukthlik pek ta a. A nek sawrtu hembawk chu Midianhai hne ni ang khan, sipai fe ri ṭhup ṭhuphai pheikhawk le silfen thisen le inchipawl nei nuoihai chu an raw a, meia ti ding el chau a ni si a. Ei ta dingin naupang a hung pieng a, ei ta dingin naupa pekin ei um ta a. Rorelna chu a lingkova innghat a tih. A hminga chun Maka, Remruottu, Pathien Hrat, Chatuon Pa, Remna Lal an ti ding a nih. A rorelna pungzie le inremna chun tawpintai nei naw ni. David lalṭhungpha chunga le a lalram chunga rorelna le indikna chu suknghet ding le tungding dingin tuta inthoka chatuon chenin sipaihai Lalpa ṭhahnemngaina chun hi hi thawng a tih. Samaria hremna. Lalpa chun Jakob rama mihai demin thu a thawn a, Israel chunga a tla ta a, chuongchun mi po povin hrieng an tih. Ephraim le Samari a um a, chapo tak le lungrila ung takhai hrilhai chun ṭek leihai chu chim sienlakhawm lungsakhai leh ei bawl nawk ding a nih. Theichang thinghai chu phurin um sienlakhawm, sidar thinghaiin thleng el ei tih an ti a. Chuleiin Lalpa chu Rezin dotuhai chun chu ama do dingin tungding a ta, a hmelmahai chu chawk tho a tih. A hma tienga Suria mihai, a hnung tienga Philistin mihai chu, chuongchun bau kain Israelhai chu fa zo an tih. Chuong ang lawma a thaw khawm chun a lungsen chu a la bo chuong si naw a, nisienlakhawm a kut chu a lan let ta rawp a, mihai chun anni vawtu tieng chu an ngha chuong si naw a, sipaihai Lalpa chu an zawng chuong bawk nawh. Chuleiin Lalpa chun Israelhaia inthawk chun a lu le a mei, intuom kau le thil kung chu ni khat thila sawk thla tawl a tih. Upa le mi inzaum chu a lu chu a na, khel inchuktir hlak zawlnei chu a mei chu a nih. Hieng mihai ṭhuoituhai hin an ṭhuoi suol hlak a nih. An ṭhuoihai chu sukbohmangin an um hlak a nih. Chuleiin chun Lalpa chu an tlangvalhai chunga lawm naw ni a, pa nei lohai le hmeithaihai chunga zangaina nei bawk naw ni. An rengin Pathien inza naw mi le thil ṭha naw thawtu an ni vawng a, bau po po chun thutep lo a hril seng si a. Bau po po chun thutep lo a hril seng si a, chuong ang lawma a thaw khawm chun a lungsen chu a la bo chuong si naw a, nisienlakhawm a kut chu lan let ta rawp a, ritlona chu mei angin a chawk dur dur hlak a, bur le hlohling neihai chu a kang hmang hlak. Ramhnuoi thing bitna hmunahai chun a kang dur dur a, meikhu angin khu tung ngut ngut an tih. Sipaihai Lalpa lungsenna leiin ram chu a kang si ta, mihai khawm chu meia ti ding thing ang an na, tukhawma mani unau ngei khawm an hla nawh. Chuongchun miin a changtienga mi hnuk thlang a ta, a phing la ṭam ta rawp a ta, a voi tienga mi fang a ta, tlai chuong naw ni. Mi tinin mani ban taksa fa seng an tih. Manasse chun Ephraim fang a ta, Ephraim chun Manasse fang a tih. An pahni chun Judahai do hmun khat an tih. Chuong ang lawma a thaw khawm chun a lungsen chu a bo si naw a, a kut chu a lan let ta rawp a.